Ad nɛeddit ɣer leqdic n tulawin. Tulawin, ula d nutenti sɛant, ttekkint-d i leqdic n ddabex uḍar d waddal yemxalafen, leṣnaf yemxalafen n waddal. Dɣa ad d-nebder kan ar wanda tessaweḍ temsalt n terbaɛt taɣelnawt i yerzan ɣer dihina, ɣer Sudan, i temlilit n tuɣalin, les éliminatoires de la Coupe de la CAN. Donc, akka d-tettwalim dakini, d tasleɣmayt neɣ la sélectionneuse, l'équipe nationale, i d-yewwin awal ass-akini, mademoiselle Radia Fertoul, i yeddan d terbaɛt ar dihina ɣer Sudan, anda i d-tewwi awal ɣef wayen yettrajun tarbaɛt taɣelnawt dihina, ladɣa imi i d-yeḍra un coup d'état dihina di Sudan, anda niqal ad d-tili temlilit n tuɣalin, daki terbeḥ 14 iswiyen ɣer ulac. Dihina tewwḍent tulawin akini bac ad urarent dihina timlilit n tuɣalin. Yeḍra-d le coup d'état akini, d ayen yeǧǧan ula timesrifgin ur keččment, ur tteffɣent di Sudan, d ayen i tent-yeǧǧan dihina, ma nezmer ad t-id-nini akka, ḥeṣlent dinna deg usensi, di l'hôtel, meɛna kullec ur tent-yuɣ wara, kullec itteddu akken iwata. La CAF tessufeɣ-d belli timlilit akini ad tettwawexxer, donc elle est reportée, timlilit akk ur d-tili ara, impossible ad d-tili i les conditions akka am tikini. Donc nutenti ttrajunt akka ad yefteḥ kan igenni tmurt n Sudan bac ad d-uɣalent, nettmenni-asent ad d-uɣalent di lxir d lehna ɣer tmurt. Ma neqqim kan d tulawin, akken teẓram diɣenni, ass-akini yella-d ssuq n tulawin di Buǧima. Eh oui, ssuq, marché hebdomadaire n tulawin, tulawin i d-yewwin ta tẓuṭ, ta txeddem leqdicat yemxalafen, ta llant tid i ixeddmen tafellaḥt, wwint-d akka d-tettwalim ar dakini, i ttṣawra akini i d-tewwi Tizi Uzzu propre, i d-partaji, anda i d-tettwalim akka tulawin akini xedment ssuq amezwaru neɣ azenzi n tulawin dakini di Buǧima, d ayen i yeǧǧan tura tulawin wwḍent kecment deg iḥricen yemxalafen n ddunit. Donc voilà d acu i nezmer ad d-nini, ad d-nini kan azenzi neɣ le marché n tulawin yella yettili deg kul anebdu deg At Weɛban, anda tineggura-yakini niqal ḥyan-t-id, umbeɛd iruḥ am wakken yeqqel yettwansa. Donc marché hebdomadaire n ssuq, akka i s-qqaren marché hebdomadaire s trumit, yettili-d abrid i ddurt, donc tura yennulfa-d dihina di Buǧima, ad d-ittili akkagi ssuq n wass n larebɛa, akkagi ara d-yili normalement ass-akini i d-yella, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc ad d-ittili ssuq akini, anda tulawin ad izmirent ad zzenzent ayen i qeddcent deg yexxamen-nsent, ur sɛant ara les commerces, ur sɛant ara ttawil bac ad xedment lmaḥellat. Donc, llant diɣenni bac kan ad d-terbeḥ kra n yedrimen i s ara tqabel tilufa n ddunit. Nettmenni-asent afud igerrzen, afud ameqqran bac ad kemmlent di leqdic-nsent. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayakini. Voilà.